Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата монохуласене аталантармалли фонд малашне килӗшӳпе ӗҫлӗҫ. Ку тытӑма Раҫҫейре пӗлтӗр йӗркеленӗ. Чӑн та, монохуласенчи предприятисене унччен те аталанма пулӑшнӑ. Халӗ ҫакна валли тӗллевлӗ укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Хальлӗхе проектра пилӗк хула. Вӗсенчен пӗри – Канаш. Проектпа килӗшӳллӗн монохуласен экономикине, социаллӑ тытӑмне ҫирӗплетме патшалӑх укҫа хывать. Ҫапла майпа хуласене тытса тӑракан предприятисен витӗмӗнчен хӑтӑлма тӗллев лартнӑ. Ҫитес вӑхӑтра республика бюджетне 600 миллион тенкӗ яхӑн куҫарма палӑртнӑ. Унпа Канашри инженери тытӑмӗсене ҫӗнетӗҫ, промышленноҫ паркӗ тума палӑртнӑ. Ун патне ҫул хывӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак фондӑн генеральнӑй директорӗпе Дмитрий Скривановпа тӗл пулнӑ май программа Канаш хулинче республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне палӑрмалла улӑштарасси пирки каларӗ. Авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене ҫитес икӗ ҫулта ҫӗнӗ хваттерсем памалла. Чӑваш Енре ку программа 13 пин ытла ҫынна пырса тивет. Пурӗ тӗрлӗ хулапа ялти 860 ҫурта пӑсмалла. Халӗ программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Канаш хулинче ӑна маларах та вӗҫлесшӗн. Хӗвелтухӑҫ микрорайонӗнчи ҫак ҫурта кӑҫал хута янӑ. 65 хваттер унта. Кивӗ 16 ҫуртра пурӑнакансем меллӗ те хӑтлӑ хваттерсене куҫма пултарнӑ. Вӗсен хушшинче Елена Ласточкина ҫемйи те. Ҫакӑнта пурӑнатчӗ эпир улица механизаторта пурӑннӑ. Эп унта, конечно, качча тухнӑ, эп унта 19 ҫул пурӑннӑ качча тухнӑ хыҫҫӑн. Ну, унта, конечно, питӗ начар. Этот, хамӑн вут хутмалла пулнӑ, шыв патне каймалла пулнӑ. Пӗтӗмпех пылчӑклӑ унта. Урайсем мӗнесем начар пулнӑ, пур ҫӗрте те ҫил вӗрнӗ хӗлле. Ҫӗнӗ ҫурта киввипе танлаштарма та ҫук тет хӗрарӑм. Урамранах таса тротуарсем, хваттерсенче вара ӑшӑ та ҫутӑ. Вӗри тата сивӗ шыв кӗрет, кӑмака хутмалла мар. Ку ҫурт ҫумӗнчех теприне тума пуҫланӑ. Ҫурла-авӑн уйӑхӗсенче 50 хваттере 160 ҫын пурӑнма куҫӗ. Кун хыҫҫӑн Канашра 32 авариллӗ пӳрт юлӗ. Вӗсене ҫитес ҫул ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Республикӑри спорт объекчӗсене ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен 350 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кун пирки Михаил Игнатьев эрне пуҫламӑшӗнче правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Спорт объекчӗсене тӑвасси пирки Раҫҫей спорт министрӗпе Виталий Муткопа тата Владимир Путин президентпа Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум вӑхӑтӗнче калаҫса татӑлнӑ. Михаил Игнатьев кризис пулнине пӑхмасӑр республика кӑҫал ку енӗпе ытти ҫултинчен те укҫа ытларах илнине палӑртрӗ. Унпа Шупашкарти пӑр керменне малалла тума, икӗ бассейнлӑ маунтинбайк центрне хута яма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Олимп резервӗсен иккӗмӗш спорт шкулне, Олимпийский стадиона ҫӗнетӗҫ. Канашра футбол уйӗ, Шупашкарта бассейнлӑ спорт керменӗ хута ярӗҫ. Михаил Игнатьев юлашки ҫулсенче республикӑра пилӗк футбол уйӗ уҫнине аса илтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра Вӑрнарти те халӑха йышӑнма пултарӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт ҫывхарать. Фермерсемпе предприятисем вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ, удобрени сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем туянаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен хире тухма хатӗр. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма кӑҫал 2 миллиард ытла пӑхса хунӑ. Халӗ тӗп тӗллев – кредит проценчӗсене саплаштарма уйӑракан субсидие ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем патне вӑхӑтра ҫитересси. 670 миллионне куҫарса панӑ ӗнтӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен самай нумайрах. Кредитсене вӑтамран 23 процентпа параҫҫӗ, пӗр пайне бюджетран саплаштараҫҫӗ. Вӑл процент виҫин те субсидилесси халь пысӑклатрӗҫ. Федеральный укҫаран илсессӗн тата республика бюджетӗнчен илсессӗн пӗрле 17 процент ҫурӑ почти возмещать тӑватпӑр. Банкра если кредит илеҫ пулсассӑн 20-23 процентпа илеҫ пулсассӑн, то ял хуҫалӑх предприятисене 17% ытла субсиди куҫарса паратпӑр. Вӑл ӗнтӗ нагрузка тепӗр тепӗр хуҫалӑха 5-6% ларма пултарать. Вӑл питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх тесе шутлатпӑр. Ҫав хушма хуҫалӑх тытса пыракансене, фермер хуҫалӑхӗсене, вӗсене те ҫав шутпа халь субсиди паратпӑр, 11% таран субсидилесе паратпӑр. Вӑл пӗлтӗрхипе халь шутласассӑн ытларах. Ҫакна шута илес пать, ҫав кредитсене, кӑҫал илнӗ кредитсем кӑна мар, ҫав ҫӗнӗ майпе субсидиленеҫҫӗ, а пӗлтӗр илсе кӑҫал пӗрремӗш январьте камӑн пулнӑ задолженность по кредитам тепӗр вӗсене те ҫав ҫӗнӗ майпа, халь ҫӗнӗ меслетпе субсидилесе пыратпӑр. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫак майсемпе усӑ курса юлма тӑрӑшаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ банксем 100 миллион тенкӗлӗх кредит панӑ. Лавккари хаксем мӗнле улшӑннине те хак пачӗҫ ларура. Пуш уйӑхӗнче инфляци пӗр процентран ытла пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Халӗ ҫӗр лаптӑкӗ илме чылай ҫӑмӑлрах. Чӑваш Республикинче пӗрлӗхлӗ информаци ресурсӗ ӗҫлет. Унта кашниех ҫӗр участокӗсем ҫинчен информаци пӗлме пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче ҫурт ҫӗклеме хатӗр лаптӑкӗсем ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Пурлӑх министерстви сайтӗнче пӗрлӗхлӗ информаци ресурсӗ йӗркеленни нумай подрядчика ҫӗр лаптӑкӗсене хӑвӑрт тупма май парать. Шупашкар район администрацийӗ те ҫак сайта информаци панӑ. Эпир аукцион йӗркеленӗ. Ҫак аукцион йӗркелерӗмӗр те Кӳкеҫ поселокӗнче 5 гектар ҫурӑ ҫӗр ӑна ҫурмалла пайласа тетпӗр ӗнтӗ, 2 гектар ҫурӑ ҫинче аукцион йӗркелесе строительнӑй организацисем ҫуртсене хӑпартма пуҫларӗҫ. Пӗлтӗрхи 2014 ҫулта 4000 тӑваткал метр ҫурт хута янӑ. Халӗ эпир кунта тӑратпӑр, тӑхӑр хутлӑ ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Март уйӑхӗнче хута ямалла. Кунта 12 000 тӑваткал квадратный метр пулать. Ресурсра паян 200 ытла ҫӗр лаптӑкӗ пирки информаци пур. Вӗсен пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 500 гектар ытла. Вӗсем ҫинчен тӗпренрех сайтра вуласа пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов. Чӑваш халӑхӗшӗн чылай ҫул тӑрӑшнӑ Николай Дедушкин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Пултаруллӑ вӗрентекен, литературовед, критик пулса вӑл 100 ытла статья кӑларнӑ. Хайлавсенче ытларах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа сӑнланӑ. Николай Дедушкин Тутарстанри Пӑва районӗнчи Эжель салинче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче литературӑпа чӗлхе факультетӗнче пӗлӳ илнӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнчи 20 ҫула вӑл ҫарпа ҫыхӑнтарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Инҫе Хӗвел тухӑҫ фрончӗнче ҫапӑҫнӑ. Икӗ хутчен Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр ордена, Германипе Японие ҫӗнтернӗшӗн тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Вӑрҫӑ хирӗнче пӑшалпа кӑна мар, перопа та ҫапӑҫнӑ вӑл. Совет салтакӗсен вӑй-хӑвачӗпе паттӑрлӑхӗ ҫинчен тӑтӑшах ҫырса тӑнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та ҫак пултарулӑхне малалла аталантарнӑ вӑл. 1967 ҫултанпа Чӑваш писательсен союзне ертсе пынӑ. Литераторсене, поэтсене вӗсене вӗрентнӗ, мӗнле ҫырмаллине, сюжетӗсене мӗнле строить тумаллисене. Хӑш-пӗрисене критикленӗ. Ҫавӑнпа пурнех те кӑмӑла кайман пуль. Но анчах та критиксӑр малашнехи развитие пулмасть. Николай Дедушкин ҫичӗ монографи кӑларнӑ. Тӗп ӗҫӗсенчен пӗри – вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи чӑваш ҫыравҫисен пултарулӑхӗпе паллаштарни. Унсӑр пуҫне литературовед энциклопедисем валли чӑваш ҫыравҫисем ҫинчен чылай статья ҫырса панӑ. Ҫак ҫуртра Николай Степанович 1971 ҫултан пуҫласа 1995 ҫулччен пурӑннӑ ҫуртра мемориальный доски лартсассӑн питӗ лайӑх пулнӑ пулчӗ Николай Степанович ячӗпе. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ патвар, питӗ творческий ҫын пулнӑ, питӗ нумай статьясем ҫырнӑ. Вунӑ ҫул ытла Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫамрӑксене пӗлӳ панӑ. Яланах пуринпе те ырӑ кӑмӑллӑ пулнине аса илеҫҫӗ ун пирки. Паян Николай Дедушкин ӗҫне малалла тӑсакансем пур кунта. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Вӗсемшӗн театр тӑван кил, куракан юратӑвӗ вара пултарулӑх уҫлӑхӗнче вӗҫме, ӑсталӑха туптама хавхалантарать. Пӗтӗм тӗнчери театрсен кунӗнче 16-мӗш хут Чӗнтӗрлӗ чаршав республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Вырӑс драма театрӗнче иртнӗ каҫа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпариччен сценари тӑрӑх залра ларакансем тӗрлӗ планетӑна ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ. Пурне те Чӑваш Енӗн культура министрӗ Вадим Ефимов, республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Геннадий Медведев саламларӗҫ. Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче вӑй хуракан Чӑваш Республикин халӑх артисткине Антонина Баулинӑна 88 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗҫ. Кӑҫалхи Чӗнтӗрлӗ чаршавра театрсем ҫичӗ номинацире ӑмӑртрӗҫ. Пукане театрӗ Раштав уявӗ умӗнхи каҫ ӗҫе тӑратнӑ. Ҫамрӑксен театрӗ Атӑллӑ кушак спектакле тӳресене кӑтартнӑ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ Синкерлӗ шӑпа ӗҫе куракан умне кӑларнӑ. Вырӑс драма театрӗ Лӗпӗш-лӗпӗш тата оперӑпа балет театрӗ Нарспи спектакльсемпе ҫак конкурса хутшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш номинацире ҫулталӑкри чи лайӑх спектаклӗн режиссурине хакларӗҫ. Пукане театрӗн Раштав уявӗ умӗнхи каҫ ӗҫпе Юрий Филиппов мала тухрӗ. Юрий Григорьева ҫак спектакле сасӑ кӗвӗ енчен пуян илемлетнӗшӗн палӑртрӗҫ. Чи лайӑх ача-пӑча спектаклӗ Иосиф Дмитриев лартнӑ «Атӑл кушак». Светлана Зверева «Синкерлӗ шӑпа» ӗҫӗн сценографийӗпе мала тухрӗ. Ҫак спектакльтех Лизук сӑнарне калӑплакан Елизавета Хрисанфова «Чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ» номинацире ҫӗнтерчӗ. Артисткӑшӑн ку кӗтменлӗх пулчӗ. Ман халь ӑшра мӗнле клетка пур, пӗтӗмпех эп чӗтретӗп. Эпӗ ҫак спектакль режиссерне Наталья Алексеевна сире питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн. Тавах сире ҫак. Сӑнара мана шанса панӑшӑн пӗтӗм член жюрисене тав сӑмахӗ каласшӑн. Тавтапуҫ сире мана ҫакӑн пек хак панӑшӑн. Ҫак номинацирех «Лӗпӗш-лӗпӗш» спектакльте вылянӑ Татьяна Яфановӑна та палӑртрӗҫ. Валентина Смирнова «Нарспи» спектакльте Сетнер амӑшӗн сӑнарне калӑпланӑ. Ӑна чи лайӑх эпизод ролӗ тесе чысларӗҫ. Нарспи оперӑри Сетнер амӑшне выляма мана питӗ йывӑр пулчӗ. Вот шутласа пӑхӑр пулсан, эпӗ икӗ ача амӑшӗ. Выртать санӑн вилнӗ ывӑлу, пулас кинӳ. Мӗне пӗлтерет, вот халь хам ҫӳҫенсе каятӑп. Вӑл образа кӑтартма мана питӗ йывӑр пулчӗ. Но анчах та эп ӑна темле хам кӗлеткерен кашни клеткӑпа, мӗнле каспа чун-чӗрепе халӑх патне илсе ҫитертӗм тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Арҫын рольне калӑплас енӗпе Нарспири Сетнер сӑнарне вылякан Сергей Кузнецовшӑн, синкерлӗ шӑпари Анани сӑнарне калӑплакан Сергей Павловшӑн та ку савӑнӑҫлӑ хыпар пулчӗ. Ман шутпа ҫак синкерлӗ шӑпа ҫак роле тунӑ чух эп ку таранччен рольсем нумай мар ӗнтӗ, пӗр тӑват-пилӗк роль тунӑ темелле. Ну ҫак роля кун пек питӗ йывӑр роль пулса курман. Ҫӗрӗпе ҫывӑрмастӑмччӗ. Мӗнле тумалла-ши теп, кун пек те шутласа пӑхап, ун пек те шутласа пӑхатӑп. Ну, ҫак роле туса пӗтерсен, ҫакӑн шыва кӗнӗ пек ишрӗм ҫак рольте. Питӗ интереслӗччӗ, хама хам. Вӑл самый ҫавӑн пек питӗ пархатарлӑ парне вӑл маншӑн ҫав роль. Сергей Павлов ачасене питӗ юратнипе, тӑлӑхсене хӗрхеннипе номинацире ҫӗнсе илнӗ укҫине ача ҫуртне парнелерӗ. Вӗсене юратан пулсан, хӑв ҫуратса, нушаланса тӑхӑр уйӑх ӳстерсе асапланса ҫӳрекен хӗрарӑм мӗнле пӑрахса хӑварма пултарать ҫав ачана? Эп шутласа илтӗм. Енчен те выляса илеп пулсан ҫак роля эп вӑл укҫана ҫав детский ача приютне паратӑп тетӗп. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки сюжет пулчӗ эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.